Kedamtang Jakhong achiklo niphai 26 arni Mirmori Teronpi achor Mohon Terang pen pherangke aphan phasi Mirmori Teronpi lapen BJP Lumbajong Mondol Committee kongchunbang anghoi along kikhibom Longki Rongpi pen katrapjui pu abirta pachethangponlo. Halaso arni amatsi Mohon Terang mate Mirmori Teronpi achor abang alangli hem asor ahem along ketheklongledet pen ajok Diphu Police Station along missing case pidamphitlo. Lasonsi apor arni dambom vangbomsi chiklo ejon aphi pini Diphu rongsopi Post Office athengno along Mohon Terang abang Longki Rongpi aphan theklongsi neplong cheklo aphi police mate raikom saikhi atum aphan birta pisi police atum Longki Rongpi aphan cheparidengponsi police station along bengpon cheklo. Teron hem pen Terang hem a family lapen hadak rong gaonbura tame la kadokave chingvai sar pensi ajat a-decision tame non abangke chingvaiponpo pusi nelitum nanglitum channel pen Karbi Anglong arat aphan tame pachinipon. Lasi mo non aphi lason sarma sarpima kachekatbom lapen kangbobom, lason non non bom humoisa dopik, lahai humoisa kachepavirji ke lake emethang angbong si ajakong do. Komane nangrapji mene, komane lason mene halabang kali. Lasi laso apor lapen laso humoisa kaheno abangke pavir nangji Karbi Anglong arat tame kacharlidun pu abang kali. Henodak pu abang kamathasi laso asai abangke pavir nangji pusi nelitum abangke Karbi Anglong Women Justice Forum hoi pen abangke nanglitum aphan media through pen than pachiniponlo. Pinan ke muhet tame dak law and order atum akethe atum along tame chethan chingkiponlo. Konane kedam pen jongsi dodamkok pusonte ne chiklo ejon akam kali, ningkan isi ningkan thom le dodam ta neli accept ji. Tame non ke bang along kedunjui aphi si ke accept ji pu abangke, labangke alangli kali, kadokave pinso atum ta ba sopinso atum ta labang accept un-edetji ma pusi neli mathadam. Athema osomar bikrai pensi pusonte osomar mahang pen che accept det ta thek di. Tame non osomar ta alangtum avelang. Lapen apinan aphan dong plot lapen lang plot si alanglitum alangli abangke anu kaprek alongsi kachokatdun. Lapen hala Longki Rongpi pu abang ta bang ahem arit kephri, bang apinan dokok chini lorsi bang ahem arit kephri penak. Lasi labang ke laso along abangke hala apinan binong abangke accept un-e pusi alangli pen ke nelitum pen nangthanlo lapen law and order ahin pen tame alangli ke chepachiniponlo. Lapen arloso abang tame kopi tong statement kepi ne hala abang nelitum non ko chingkipon longlelang. Medical aphan si alangtum ponro. Yes, ma'am, restart. Kedamtang July achiklo tarik abang aning avedetlo, lasi inut sarmar pen sarpimar kachekarap, arloso abangke Mirmori Teronpi pulo, lapen pinso abangke Longki Rongpi. Alanglitum aphan, alang Mirmori Teronpi abangke alangli abangke inut army along kam keklemdun abang hem asorlo, si ingbo chok, latum sarmar sarpimar ateng lo, latum chekarap chok, laso apot a-news abangke kedamtang July chiklo si pholo, tame la-an arni lapen chiklo abangke ribom ribom tame longledetlo. Lapen alangtum ke kachekatrap adim an tame nelitum information abang long tame unit abang longledetlo. Batai batai tame Guwahati an abang po chingki nang tame a-family atum aphan ke nangthanbom nang-call-bomlo. Lapen ako vangvedet, lapen ako nang-call thupo vangpo chingki nangpo, lason loksi latum mane kapamanghu asai si a-family atum aphan tame lapen achor atum aphan tame pamanghubomlo. Ta pini lethor abangke latum 28 hala train ticket nelitum kelong ateng pute 28 arni si alangtum dak Guwahati pen Diphu an ke nangkele. Si 28 pen la pini arni tok abangke latum Diphu si dolo. Lapen la sakuri ingthanpon lahei akam kacheklem, lahai cheklembom ahutsi dak la ba DIG office along mane lahai akam nangcheklem aphansi kevang. Amatsi hala ahem asor juntu Mirmori hala arloso hem asor abangke information abangke pilo, mane ladak lason lason amonit vang kaline kalangne pu. Laso information kepi pen amatsi alanglitum chedamlo, chedam pen amatsi amonit abangke poriloklo, Longki Rongpi penaklo. Amatsi theklonglo, alangtum neplo, neplo, public alongsi neplo lake. Dak Diphu town along amatsi neplo. Dak la overbridge la post office chingden alongsi kenep longlo. Lasi police atum la dak law and order atum tame alanglitum aphan cherapdunsi kadokave pen pini abangke thana abang van longlo lapen alangtum nini nithom ni angbong ke Matipung alongsi latum elong hem si dolo. Family ason hem alongsi dolo. Si arloso aphan tame apinso aphan kenep loge loge si arloso aphan tame ennamdetsi non Diphu thana an vanlo lapen non alangphan statement pini mukha lapen medical test lahai mukha non koribomlo. Lasi nelitum puji abangke kelongledet pu kalilo, kangbochok pen kiri atum aphan tame longlo, lapen non alangtum aphan tame law and order ahin pen tame ingsaipo, lapen itum so-arlo asong ahin pen tame aron ateng pen ingsaiponpo. Nelitum non details alangtum lam en abang abangke Nepal si dolo, Nepal along pensi latum Guwahati, Guwahati pensi non Diphu lo. La-an adin ke alangtum hadaksi mane okarjang risomar asonsi alanglitum mane pusi ning arong chipi pensi nonke upai ave, kechom avelo ne, tangka avelo ne, non abangke Diphu Karbi Anglong chelelo, daksi nepon longlo. Already register lo labangke. Hey, police, police, ne pisa van katpon rapi bang lo, alo. Kali. Ne pisa van katpon rapi. Ne pisa van katpon rapi. Kali. Bang ke thek on sini bang ke ha. Masih ne ke kangthum nang cho. Ke kat kali. Police an le, police. Ne ke katpon kali ahok lake. Police, police an le, police bang ke ne tatan.